Үтүө күнүнэн биһиги бу Таатта улууһун Дьөгүөрэптэр дьиэ кэргэнэ республикатааҕы эдэр ыал күрэҕэр быйыл кыттан кэллибит Бүлүү куоракка. Бу күрэхтэһии буоллаҕына Табыс фестиваль иһинэн ыытылынна. Бу буоллаҕына бүтүн Россиятааҕы молодая семья семья года конкурс отбора курдук ыытыллынна. Бу манна буоллаҕына уопсайа 15 улуустан эдэр ыаллар кэлэн кытыннылар. Уопсай түһүмэҕинэн ыытыллынна. Бастакыта буоллаҕына дьиэ кэргэн бырайыага диэн. Бу манна буоллаҕына дьиэ кэргэттэр бэйэлэрин бырайыактарын инникитин тугу ханнык эйгэҕэ сайдыахтарын баҕаралларын биир мүнүүтэ иһигэр бырайыак оҥорон кэпсиэхтээхтэр. Иккис түһүмэх буоллаҕына хаартыска семейная фотосессия диэн конкурс. Бу манна буоллаҕына биэс туохтаах этаптаах темалаах манна буоллаҕына национальнай таҥастаах за семейным столом айылҕаҕа сылдьан эбэтэр спордунан дьарыктана сылдьан уонна студийный фотолаах темалаах фотосессия түһүмэҕэ бар уонна буоллаҕына нараатах Бу икки түһүмэх заочнай этэ. Заочнай ыытыллар. Сөп, онтон буоллаҕына нараатах бэйэтигэр Бүлүүгэ буоллаҕына икки түһүмэх ыытыллынна. Ол курдук бастакы түһүмэххэ бэйэни билиһиннэрии уонна дьиэ кэргэн гербэтэ диэн. Буолар бу буоллаҕына аҕыс мүнүүтэ иһигэр буоллаҕына дьиэ кэргэн бэйэтин тугун көрдөрүөхтээх, бэйэтин билиһиннэриэхтээх, хантан хайдах үөскээбитин уонна бу тугунан тыынан олороруй бу дьиэ кэргэн хоббилара киириэхтээх уонна буоллаҕына ону таһынан дьиэ кэргэн гербатын эмиэ ити аҕыс мүнүүтэ иһигэр сырдатыахтаахтар. Оннук курдук биһиги бастакы түһүмэххэ бэйэни билиһиннэриигэ хайдах аан бастаан билсибиппитин көрдөрбүппүт. Биһиги бэйэбит билсиһибит эмиэ бэйэтэ тэҥҥэ киинэ курдук да диэтэхпинэ киһи хайаҕа пулаайа сыыспат. Тоҕо биһиги оруобуна балаҕан ыйын 16 күнүгэр 2010 сыллаахха Юность стадиоҥҥа ЯГУ буоллаҕына СБФУ-га кубулуйар улахан бырааһынньыгы ыытылла турбута. Бу манна буоллаҕына биһиги иккиэн Күндэл диэн СБФУ үҥкүү ансаамбылыгар үҥкүүлүүр этибит. Онно буоллаҕына мин саҥарды үлэлии ээ үлэлии буоллай. Мин биир уже үҥкүүлүү сылдьабын, кини хаҥардыы кэлэн үҥкүүлүү. Аха, мин хаҥардыы хаҥардыы киирэн үҥкүүлүү сылдьабын. Ол онно буоллаҕына саха э саха буолла Россия эстрадатын ырыаһыта Нюша эдэр ырыаһыт кэлэн концердаабыта. Бу концеригэр буоллаҕына биһиги уступайдаан бараммыт концерт көрө барыахтаах этибит онно туохпут хатанан хаалбыт этэ. Таҥаспытын уларытта кэлбиппит костюмерныйбыт ааны хатанан хаалбыт этэ. Ол онно ол Бэйэбит таннар таҥаспыты иһдьэ сытар, уонна улааны биһиги уже маннык уступайдыыр үҥкүү таҥастаах илдьэбит. Уонна маннык таҥастаах хайдах таанатаан концерт кэлэ барбаппыт, абытай эбэттиэммит онно губка олорон эрэ хатанан хаалан бараммыт ол онно билсибиппит. Ол иһин булааны биһигини үҥкүү сүрэхпитин холбообута диэххэ сөп. Ол тугун биһиги маннык инсценировка курдук көрдөрбүппүт. Уонна булааны гербэбитин буллаҕына Онтон салгыы олохпо ол көрдөрбүппүт, ол кэнтэ салгыы биһиги хайдах бу дьиэ кэргэн буолан олорбутуй диэнбитин кыыспыт детсадтан хаалан олоҥхонон дьарыктанар олохпутун олоҥхонон хоһуйан кэпсээтэ. Дьэттэн тиһэҕэр тахсан гербэбитин тутан тахсан эмиэ хоһоонунан хоһуйан дьүлүүрүбэҕэ туттарбыт. Аха. Биһиги туохпут дьиэ кэргэммит гербэтэ буоллаҕына икки туохтан турар икки улууспутун бэлиэтэ холбуур ол курдук аннын акылаата Таатта улууһун Аллук маһа гербэтэ турар тоойдаххына Саха сирин духуобунай культуратын илдьэ сылдьар диэн Таатта турар ону үрдүгэр буллаҕына Өймөкөөн таас хайалара сырдыкка ырааска үөрэххэ талаһыы диэн суолталаах Өймөкөөн туга гербэтэ ойууланар уонна иһигэр буоллаҕына куйах иһинэн үөрэх бэлиэтэ харысхал күлүүс билиллэрэ баар оннуттан талааммытыгар буоллаҕына дойдубутун айхаллаан бу олорор Тааттабытын айхаллаан айхаллаах Таатта диэн саҥа бу ырыаны ыллаабыппыт үһүөн эмиэ бүгүн ыллаабыппытын курдук. Сөп. Самонаттан Уонна истэн презентация диэн баара. Манна хаартысканан бу дьиэ кэргэн Выставката. Выставкалар. Грамоталарын, хаартыскаларын, баайдаахын илдьэгин выставкаларын биитин итэһигэр кэпсиэр. Онуттан күрэхтэһии таһыма үрдүк, хылтан хылаайы кыттааччы ахсаана элбээн иһэр. Уруккутугар буоллаҕына аҕыстыы, хороҕор биэстии, алталыы ыал кыттар эбит буоллаҕына быйыл 15 ыал баар. Кыттааччылар бары үдээх талааннаах табыллыбыт эдэр ыаллар кытта сылдьаллар. Оннуттан туох ким дьарыктаах ол кыйдаҕа дии. Холобура Дьокуускай куорат кыайыылаах, муҥутуур кыайыылаах ыал үһүс төгүлүн кыттар эбит. Оннуттан биһиэхэ эмиэттэн дьүүллүүр сүбэттэ эһиэхэ аны өссө иннигитигэр ыччат саастан таххар сааскыт ыраах диэн өссө даҕаны холобура инникитин кыттаргытыгар кыайаргытыгар өссө даҕаны инникигитигэр буоллаҕа дии диэн сүбэлээтилэр амалаатылар. Онон ити конкурс улахан опыт буоллаҕа дии. Диэн курдук. Оннуктан бу барбыт кэлбит барарбытыгар көмө буолбут дьоннорбутугар эмиэ өссө төгүллээн истиҥ махталбытын биллэрэбит ол курдук улууспут баһылыгар Михаил Михайловичка ыччат политикатын салайааччытыгар Иван Федотовичка культура эйгэтин үлэһиттэригэр Марина Николаевнаҕа, Валентина Федосеевнаҕа, Валентин Константиновичка, Михаил Варламовка улахан истиҥ махталбытын биллэрэбит. Коллегаларбытыгар Александровнаҕа, Антонина Владимировнаҕа, бу Мегербэҕэ уус-уран тылынан биэрбиттэрэ Оксана Прокопьевнаҕа, Лилиана Эринстовнаҕа, Мария Николаевнаҕа, Власоваҕа уонна Улуһун ыччата бары түмсэн, бары биир санаанан улууспут сайдарыгар үлэлиэххэйин, хамсыаххайын диэн биһиги эдэр ыччаты ыҥырабыт. Спорт буоллун, культура буоллун, бары эйгэҕэ биһиги Таатта ыччата куруук инники сылдьабыт. Биһи улахан түмсүөхпүтүн уонна этэргэ дылы биир санаанан тутустахпытына, халыйтардахпытына кыайыылар кэлиэхтэрэ диэн инникитин биһиэхэ улууспутугар үрдээх улахан тэрээһиннэр ыытыллаары тураллар. Ол курдук 2005 сылга Манчаары ыытыллаары турар. Ол онно буоллаҕына бары түмүстэхпитинэ, бары биир санаанан, биир хамаанда буоллахпытына кыайыы биһиэхэ кэлиэҕэ.